Chanson numéro 29. Aucune femme aussi belle jamais ne revêtut tissu vert, rouge, pourpre, ni ne porta ses blonds cheveux en tresse, que celle qui me dépouille d'arbitre et loin du chemin de la liberté m'entraîne avec elle. Et pourtant nul joug, même moins fort ne me serait plus doux. Si jamais mon esprit en s'égarant veut s'armer de gémissements plaintifs, quand le tourment le fait douter de tout, sa vue inopinée le fait laisser ses impulsions, effaçant de mon corps toutes folles intentions, adoucissant tout son dédain dès que je la revois. De tout ce qu'amour me fit endurer et que je dois encore supporter, tant que mon poison n'est pas mon remède, impitoyable et pourtant stimulant, je serai vengé, pourvu que l'orgueil et le courroux ne ferment pas la voie à double tour à mon humilité. Mais l'heure et le jour où je découvris le regard qui fit et que je désertais, mon cœur envahi par l'amour, et celle où se mire mon existence entière, furent le pivot de ma vie nouvelle. Et qui, la voyant, n'est pas terrassé, n'est qu'un bout de bois, qu'un morceau de fer. Aucune larme par mes yeux versée pour ces flèches qui traversent mon cœur dès que je la vis et en fus blessée, ne saura jamais me décourager, car j'en mérite l'effet douloureux. Et du cœur aux yeux, il n'est que trop juste, que qui les affecte en soit nettoyé. Mes rêveries se modifient sans cesse, et je m'épuise pareil à la reine qui retourna contre elle son épée. Je ne prie pas que Vénus me libère, car les autres chemins sont moins rapides jusqu'au ciel, et les esquisses les plus sûres ne mènent pas au royaume de la gloire. Bienveillantes étoiles qui devinrent les compagnes de celle qui conçut en son sein et mit au monde cet astre, né sur la terre et toujours verdoyant comme un laurier éternellement pur, qu'aucune foudre ne peut terrasser, qu'aucun vent jamais ne vient menacer. Je sais qu'à vouloir enfermer en vers son éloge, le plus digne poète peinera vainement à son labeur. Quelle chambre de mémoire reçoit toute la vertu, toute la beauté, que voit celui qui contemple le siège, de toute valeur, la clé de mon cœur. Nulle part où le soleil va briller, madame, il n'est de perles à vous pareille. Chanson numéro 30. J'ai vu, au pied d'un vert laurier, madame, jeune et plus blanche et froide que la neige, fuyant le soleil depuis tant d'années. Sa parole, ses traits et ses cheveux me plurent tant que je les vois encore et les verrai partout, par monts et plages. Mes pensées ne se tariront que quand les lauriers n'auront plus de feuilles vertes, quand mon cœur sera calme et mes yeux secs. Le feu sera glacé, la neige en feu, et sur ma tête, j'ai moins de cheveux que je voudrais damner avant ce jour. Mais le temps vole, et les années s'enfuient, et l'on arrive au moment de sa mort. Le cheveu noir ou la tête chenue, je suivrai l'ombre de ce doux laurier, sous le soleil brûlant et sous la neige, jusqu'au jour où je fermerai mes yeux. On n'a jamais vu des yeux aussi beaux, ni en notre temps ni par le passé, qui me fondent comme neige au soleil. Ainsi s'écoule un fleuve de mes larmes qu'amour dirige vers le dur laurier aux branches de diamants et feuilles d'or. J'ai peur de changer de trait, de blanchir, avant que la statue en laurier vif, mon idole, prenne pitié de moi. Si mon calcul est bon, voilà 7 ans que je vais soupirant de rive en rive, nuit et jour, sous la neige et le soleil. Un feu interne et des cheveux de neige accompagneront mes pensées solitaires. Pleurant toujours de rivage en rivage, je ferai pleurer peut-être ceux qui viendront au monde dans plus de 1000 ans, si un laurier soigné dure ce temps. Les blonds cheveux, près de ces yeux qui me conduisent sitôt à l'ultime rive, vaincront, or et topaze, sur la neige.